Nyagɔn malɛ. Ci ram a kɛl ɛ ci ben a Nyatuŋ Juɔc tɛ di Nya David. Malɛ, malɛ. Malɛ, Martha, malɛ, malɛ. Stress less about online security. Get identity and device protection with TELUS Online Security. Malɛ, malɛ, malɛ. Ni Tut malɛ, mal mi gɔlɔ. Arsa, hallelujah, praise the Lord. Peter malɛ. Ɛ diaal kɔn i̱ cu nhial cɛ nɛ. Paul, Paul, malɛ, malɛ. Nyaay cakɛ, malɛ. Mal mi gɔaa Nyambɔy tɛdi, nyɛ thi̱n. Malɛ. Hallelujah. Yecu tëëkɛ juc kɛ mi gäi na. Yaruda malɛ. Malɛ Nyaŋgɔn. Kuoth di̱t ni jɛn. Cäŋ a ram mi jɛn tɛ buɔ̱m mi di̱i̱t Kuoth Nhial. Bumɛ leny a buɔ̱m wä. Cäŋ ni jɛn di̱i̱t kä kuɛn ni ti kɔn latdɛ. Tin ruac rɛy diɛɛt. Mi ji̱ raan kɔaar Yecu di ɣɔw tiamä di. Ɣɔri car. Nyam wä yɛ. Baba Samuel malɛ. All right, gɔaa. Cɛ kɛ dee cɛ dit cɛ kɛ liŋ. Cä ben kɛ ɣöö nɛ tɛkɛ nyin kä ti lɛ rɔ̱ŋ kɛ ɣä ti bä bä lat. Ti bä bä yuɔr ɛ jam. Kɛ ɣöö tämɛ wiee cɛ la Facebook cɛ thi gua̱a̱rdiɛn mi wä na wiee thi̱n. Min dee di lɛ wä cuɔ̱ŋ wi̱i̱ kakä cɛ thiɛl. Ci te ni Facebook, ci te ni yɛn wanɔ. Bä ben kä ti ca lat kɛ kɔn in da̱ŋ rɛl ci wä. Cä ruac thi̱n bä, ruac wä luny nhiam. Cɛ lar ɛ ɣöö nɛ mi banɛ wä ɛn dhɔr mɔ cuɔrɛ dɔaŋ päl. Kä thilɛ ciɛk, kä thilɛ wut, banɛ kɛ nɛmɛ ni man pɛlɛnäkiɛn. Cärɛ mi General Wulony. Cärɛ mi cɛ napasu kiɛ cɛ complete, ni ɣöö nɛ mëë cɛ lat, cɛ bi lat ni ɛ thokdɛ bɛ tuɔɔk. Ci na cop dhɔr yal pathai ca nyin kɛ ca kɛ cuath ca na näk kɛ tiam. Ca wun ti dit na dɔ̱ŋ la pal kɛ murleni. Kɛ ɣöö mi ca yi jiɛ ji̱n dɔaŋ mi dit thi mi la lel kɛ ji̱. Ca na kɛ ɣöö ca kɛ moc kɛ order kiɛ ca kɛ amor ɣöö ni lazim bia lɛl. Ca kɔ ŋa̱c ɣöö ni cɛ cop, ti Bor dɔl tök Bor kɛ ti kä Panyagoor kɛ ti wini diɛn cɛ ŋäc. Ci kiit ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö nɛ ci mëë ci lat ciɛ cɛ cop guäthdɛ. Ca cieŋ ca cuath kä pathai ca na näk kä tiam ca cieŋ ca cuath. Ruac General Makal. Makal Kuɔl. Ya. Ɛ jɛn ji̱n Makal Kuɔl ɛ puc. Kɛ ɣöö mi lɛl jɛ kɛ thoŋ nuɔ̱ɔ̱ri di a Makal Kuɔl. Min ci wa Makal Kuɔl. Mi lɔ ni ɣöö nɛ cɛ jɔɔc ɣöö wi̱i̱ diɛn thi̱thi̱n ɔ. Ci rɔ wä moc kɛ nɛɛk ri tɔt ci wä nööŋ ti la män ci kɛ bɛ ruɔl dääru nhiamdun. Kä ci tha̱a̱ŋ cieŋ wi̱ni mi ciɛ cua̱th. Ci na jiö bia cäŋ thil ram mi ruac kɛ yɛ kä ciɛ na nä. Ci nɛy di kɔn nööŋ kɛ ɣöö bi ri bä gaŋ kɛ kɛ ɣöö mi käni kɛ la nhiamdu. Ci dee te ni̱n in gua̱a̱ndan. Dhɔr cia wä thi̱n ɛ dhɔr wuni, General Makal. Mi ca i̱ dip lɔɔc in gua̱a̱mɔ. Ya, ca i̱ dip lɔɔc ɛ kumɛ kɛ ɣöö ji̱n General. Yɛn nɛy dee kɔn dee jiɛn kä ɣa̱c ɣöö cia riɛkdun ɛ jiɛn yɛ kä ɣa̱c ɣöö kiɛ ma ci yɛn ma kän yɛn ɛ jiɛ. Cia wä lo̱c kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ɣöö nɛ bɛ min thuɔ̱k wi̱i̱da. Kä dɔ̱ŋ cikɛ kɔn diaal in te kä movement kiɛ party. Kɛ ɣöö kän dɔ̱ŋ wä kä party kä kän mändi ni cäŋ mi ci män rɛɛk mi ci wä kä party gɔaa mändi ni cäŋ. Ja̱cdɛ kuäär mi ci ben bi na tetkiɛn pat kɛ ɣöö tɛkɛ ma thɔp ilin ti kɔn la pat kɛ tetkiɛn kɛ ma wëë kɛ ma bëë. Thilɛ kɛ kui̱ man tekɛ däär kɛ ɣöö kɛ ɣali. Ci ben cieŋ kä ci ben nyuur kä Pathai kɛ duɔ̱ɔ̱p ëë ci ben ji̱ kä yio̱o̱t ëë ca päl ji̱ ben ji̱ yio̱o̱t. Cieŋ gua̱a̱r ni ji̱ yio̱o̱t. Ɛn la bä nyal kä yio̱o̱t. Cɛ dhɔl mi ci ruay jɛn ni payam dee waw. Waw jɛn dhɔrɛ cä wä thi̱n kɛ way da thi̱n. Ɛ cɔalɛ waw dieu. Cia pal ɣöö wä kɛ thi̱n ni cie mandan. Ci Kuɔl Manyaŋ cɛ ben. Cɛ rɛt bɛɛl ben jiön nɛmɛ ci ɛ duŋ kumɛ, ɛ duŋ Nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. Tɛkɛ kum mi go̱r yɛn kä Nuɔ̱ɔ̱rä, tɛkɛ kum mi go̱r ni yɛ kä Ja̱a̱ŋ. Min go̱r kɛ Nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn ti cäŋ kiɛ dee yin bo̱o̱r in dan gaŋ ciëndɛ mi ti thi̱n ni wän in ciek kɛ Mathiaŋ Anyɔɔr kä ciek kɛ Rɛt Bɛɛl kä ciek kɛ Aguɛlɛk. Ɛ cia gua̱n ɛ kulɛ ben jak kä turkɛ. Aguɛlɛk ma jɛn ɛ dee yin bo̱o̱r ɛ militia. Ɛ nya yɔk malɛ. Cia gua̱n ɛ ben jak kä dee yin, cia ben jak kä dee kumɛ. Cia ben jak kä raan disaman. I̱ bɛ mäc bɛ kä wä thol. Jɛn thol mäc ni dee mëë cia lony jɛn nan ɛ wee näk na kɛ kuany luɔt thɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö jɛn i̱ wee mäc ti ci duɔth kɛ ji̱kiɛn wee go̱r. Mäc ti ti dhɔriɛn. Ti thilɛ mɛ go̱r kɛ kɛn tekɛ dhɔriɛn. Jɛn ɛ nan ɛ ci tok ɛ jɛ ci ben ca i̱ ben pal wä. Ɛ cieŋ gua̱a̱r ni ga̱a̱ wäär. Jɛn ɛ di ba ŋa̱c ɣän la bä nya gaan wäär. La bä kuɛ̈ɛ̈ kä nyaŋ kä la bä nya cieŋ tɛny. Maar nya lɔkä, gua̱a̱r man nya lɔkä. Cak wä pi̱i̱ rɛy lɔkä. Mi tëë mi jal la dee cieŋ guuri mi ca lɛl jiäk la go̱o̱r ni ɣöö ken ka̱n ni dieen dhɔr mɔ. Cien täämɛ bät poc ɣöö bä na jiön ni la bä nya gaan wäär ɣöö ŋa wäär ɛ kualɛ to̱o̱ bo̱o̱th dieu ni wal. I̱ te ɣöö mi cɔal i̱ Jinub ba ka̱m raar ɣöö Jinub ciɛ bä lat nɛy ti pay ben ti. Cɛ bä kɛ Riek Machar, cɛ bä kɛ Kiir, cɛ bä kɛ wut cɔal i̱ Gäräŋ ala yɛ ram. Bɛ lar ɛ bo̱o̱th dieu ɣöö bi ɣɔw te mi cɔal i̱ Jinub cɛ cɔl gatdɛ i̱ Jinub. Kä la dee kɛ bol lɔ man ɣöö dee ɣɔw te mi cɔal i̱ Thɔwrɛ Jinub. Ci ɣɔw thil wäth ti cɛ ba̱ny piny, cɛ ba̱ny ni ji̱ kua̱n piny. It's okay, cɛ gɔaa. Cia na yakä pal wä kɛ thil duɔ̱m mi dee coth kä mi dee wek kä Pathai. Kɛ yɛn kɛ ji̱ Pathai thiec ni yɛn. Cia kɛ pal ben kɛ rɛy nyiɛŋ ci kɛ cop. Cia kɛ lep duɔ̱ɔ̱p. Kɛ gaat lɔɔkä ti tɔt te yɛ kɛɛl tɔ. Kɛ ɣöö ca duɔ̱ɔ̱p mɛ ca dee ŋa̱c yɛ kɛn bä. Cikɛ ben, cikɛ cop Pathai ca mi lat kɛ kɛn mi lat mi ca lar kɛ Johnson Olony. Mi ruac ji̱ ji̱n ku Nuäärä kɛ thoŋ Nuäärä. Kä lar kɛ jɛ ɣöö te ɣɔw kɛ Nuäär. Ti go̱r kɛ dee coth kä South Sudan dee woc. Cikɛ dee te kä South Sudan. Kä ji̱n bi tet ku pat. Yɛn mɔ thɔbälin ti kɔn pat a tetkun. Tin macin, macin, ujayin, majayin. Kɛ wi̱i̱ wanɛ thilɛ ji̱ raay wi̱i̱ kä bi luny jɔw, wi̱i̱ kä bi luny jɔw. Ci bi ruacni dee dhɔaara. Cakɔ bi lar ɛ ɣöö nɛ dee kɔ wä dee kɔ ji̱ wä go̱r thaar ciëndun kɛ ɣöö thilɛ kɔn border, kɔn kɛ bul thilɛ kɔn border. Ca i̱ jurɛ Salva Kiir yɛn nɛ ku ti kut da̱rɛ wä kiɛ nɛ ku ti kut diɔ̱k kiɛ nɛ ku ti kut di. Ɛ mɛm ca i̱ jur. Kɛ ɣöö nɛ ɛ diet mi la kat kɛ panani ca wen nɛ gueth. Buli ci nɛ cɛ rɛ gueth lɔkä. Ca liŋ ɛ wur. Ca liŋ ɛ wur kua̱r, ca liŋ ɛ kuäär. Wä nɛy ti thi̱n bikɛ luäŋ bäkɛ gër wur Bul mi yɔal i̱ Makal. Bi ruac rɛy dhɔaar inan, lakin thimɛ bi lɛl thi̱n. Kɛ dhɔr dan iwä thi̱n dhɔr te wuni. Cu ŋäth ni wuni kɔn te ji̱ kɛɛl te wuni ti cäŋ. Cia rɔɔdun cia tim cɛ thuɔ̱ɔ̱ cɛ gɔaa. Cia dɔɔŋnä cia duel cuɔth cia man palɛɛni cia kɛ nä. Cakɛ bi lɛ buut kɛ ley kɔn ti kɔn in cian tin ca diɛr nhiamdun kɛ ɣöö thim cam yɛn nɛ. Ɛn dan ɛ thɔr wa yuani ɛ duŋ kumɛ. Cikɛ nyin lɔɔkä. Kä cikɛ nyin buɔɔr kɛ nyin kumɛ kɛ ɣöö ɛn ɣɔw mi cɛ tekɛ kumɛ. Kä ley diaal ɛn ɣɔw ti kɔn in te kɔn dee kä muɔc kɛ kal dee kä rɛ̈thin. Kɛ ti la guɛc kɛ yio̱w ɛn dhɔr ɛmɛ. Guɛc kɛ yio̱w Katum, guɛc kɛ yio̱w ɛ gua̱a̱th. Kä nyin kɔn gɔw ni kɛn. Kɛ ɣöö thilɛ yɛ mi cam yɛn ɛ cia wä thi̱n cia kɛ wä cam. Näk yɛn kɛ nɔmɔ ladun ɛ kumɛ ɣän ca yɛ moc ɣɔdɔr ɛ kumɛ. Man palɛɛni kɔ cia kɛ cual cikɛ thuɔɔk. Bä ben kä ti kɔn ti la latkɛ kä ɣöö ni ruacna. Nɛy diaal kɔn ti kä social media. Cä bi lar i̱ ɣöö kɛn diaal i̱ cikɛ gɔw. Gɔw kä kɛ ɣöö ji̱n mɛ ci bä raar bi dum i̱ lat yɛ mɛ ba täämɛ ba nyin ŋä bä latdɛ. Tɛ ram bikɛ ɣöö lo̱t tɛ ram bikɛ ɣöö nhɔ. Ɛ cɔŋ i̱ ran ɛ ɣöö nɛ ɛ leŋu bi support kä leŋu ci bi support. Kɔn cɛ buɔ̱m ɛn duɔ̱ɔ̱r. Bɛ rɛth ba yɛ kulɛ jiön nɛ yɛn bɛ thöl cɛ kɛ di nan pay kɛ dɛ ɣöö nɛ cäŋ a ji̱n ti kɛ buɔ̱m. Kuoth Nhial tɛkɛ buɔ̱m mi leny buɔ̱m wa. Dee yi kɔk a yio̱w kɛ kui̱ bumä duk ɣöö bi ten mi tem bi wä la̱t. Lakin Kuoth Nhial in bum ni jɛn. Ci dee riŋ a puc a ɣöö wi̱i̱ inɛ nɛ i̱ puɔ̱nydä waak ɣöö ca ŋä moc kɛ ŋu, ca ŋä moc kɛ ŋu, i̱ waak ɣöö nɛ bä na wä nä nɛy ti naath ti ca Kuoth ciek a ji̱ kɛɛl. Ca wee 991. 91 duany jɛ Bul. Ɛ Makuei Lueth kɛnɛ Kuɔl Manyaŋ. Yɛn lapɛ jiɛ raan ɛ kɔ, lapɛ ji̱ wilaya da. Mëë ina jiɛn ɛ Makal yan jiɛn kɛɛl yan ɛ ben kä Juŋle. Ca Wulony ɛmɛ, ci kul bä wath ɛn täämɛ, mëë danɛ Wulony raan Riek Machar. A ca kuany ca ja wal lo̱ jɛn wut ɛn täämɛ kuɛ mac dɛ lɔ wä duɔ̱c. Cuɛ lo̱ lo̱ ni kɛ Wulony. Cuɔ Kuɔth thi̱n ɛ bi wä wä tekɛ päth diaal thilɛ Makal thilɛ mi cɔal ɛ wal kɛ ɣöö lo̱k kɛ Wulony kä Gat Macar ɛ Wulony wee. Kɛ ɣöö gua̱a̱dɛ kɛ ɣöö jɛn cɛ movement cɛ jɔny. Cuɔ yi lo̱. Ci na jiök ɛn nɛnɛ ca yi thiec. Ɛ wurɛ dan ni la cɔal ɛ Malek ɛ la lät kä TV South Sudan. Ca yi jiök i̱ cia mal ben thany, ca yi kuɔ mal ci ben, ca yi ben thiec ŋu mi kä bi mac ŋu yɔt yi kum mac. Ciɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ ca ro̱l tɛt ca mac ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ jɛn nan ɛ gaŋ ɛ kɛ kumɛ. Ca ro̱l tɛt mac ɛ ja̱a̱ŋ jɛn ɛ gak ji̱ kɛ kum. Kä ji̱n i̱ bi̱i̱ rɛy lɔɔkä bikɛ bä waŋ mɛ man pɛlɛnikiɛn. Guiy yɛn dhɔrɛ dee yɛ dhɔ tɛt. Dhɔrɛ puɔ̱nydɛ dee ci dee rɛ bä naŋ ɛ bɛ ciek ɛ dhɔrun. Diɛw jɛ mäni ɛn te bä ken yɛn kɛ luɔc jɔw ɛn a rath tɛt. Ken kɛ luɔc jɔw ji̱n Wulony puɔ̱nydu. Ken kɛ luɔ̱ŋ kɛ luɔc jɔw. Mi käp mac ɛ nɛk ɣöö ba i̱ ka̱m a rath ni cɔlä. Kä mi ca i̱ ka̱m nyin kuɔ̱ŋ ŋu ci ku biɛtdä. Bi ruac ni yɛn a ta̱a̱p ta̱a̱p ci rɛ nyɔc in a jiɔl inɛ kɛ Nuääri thaat du can nɛ thim ba lɛl kɛ kɛ wä kɛn cikɛ gɔw. Mac kälɛ Nuäär cɛ la mac kälɛ mi kɛ bi̱i̱r ca bi luäŋ a kɛ ka̱m kɛ dhɔr yɛn bikɛ wä wä diɛn South Sudan ɛmɛ. Ŋäc nɛy dee yɔt ɛ macdɛ. Nɛy dee yɔt ɛ jɛ la mac ŋäc yɛn. La thiec in jɛ la bä ɣöö nɛy dee yɔt ji̱ mac ɛ ŋa̱a̱ni a bɛl köl nakä jɛ kɛ kööp ɛ dhɔra. Nakä jɛ rɛy lɔɔkä. Ɛ wur yɔl ɛ kuany lat dɔɔr cuɛ yuk kac dɔɔr kän ɛ ben cuɔ wä jieen ɛ jɛ mëëdan ɛ cɛ mëë cɛ wä dɔɔr cuɔ wä nyɔn ɛ yɛ jiäk. Wi̱i̱ jiäk ɛ nyanya wan puɔ̱ny nɛn dɔɔr tuɔ Nuääri. Kä biɛ jiäk ɛ nɛy dee la ŋal kac raar kɛ lɔw biɛ jiäk ɛ ga̱a̱c tut biɛ jiäk ɛ ruɔt wi̱c luɔ̱ɔ̱th. Ya bä guɔ̱r ɛ gat wec duel. Ca wen ɛnɛ ci wur cɔal i̱ Peter Gatdet Yakä. Cɛ wee kɔn ni ciɛ kɔn ni dee te jɔw nath la te kɔn nhiam. Mäni kɔn bä cakɛ dee mɛ te jɔw raar diɛn bakɛ te ni nhiam. Ciɛ kɔn ni la ti la giɛk ɛ pek kɔn ni la tuɔk ɛ ɣɔw. Kä ji̱n ŋa mi dee kumɛ Sudan, mi dee kumɛ duŋ South. I̱ biɛ lar ɛ ɣöö nɛ bi Nuääri dee kä ka̱m dhɔr yɛn dee kɛ wä dee rɔ ruac kä rɔɔdiɛn. Ɛ ji̱n ŋa? La wi̱i̱ kɛ ka̱m raar riet in kɔn in liŋ i̱ gua̱a̱ math kɛ cay thi̱n ɛ kumɛ kɛnɛ nɛɛkɛ. Bikɛ yo̱o̱ liŋ bikɛ bä la lät dɔ̱ŋ kɛ thuɔ̱ɔ̱k. Ji̱n ɛ ca yumɛ nɛt cieŋ ɛ ya i̱ simplify. Kiɛ ca i̱ challenge. Kiɛ ca i̱ jakä mi thil mi ŋäcɛ. Kä ŋut i̱ ruac wanɛ mɛ Nuääri, Nuääri dee ka̱m dhɔriɛn, Nuääri, Nuääri. Ɛn i̱ ruac ji̱n ɛ bi man pɛlɛ ani bikɛ waŋ mɛ ca tɛc ca wɛŋ a tɛc wän thiec. Cɛ bɛ wee ciɛ mi dee lar mi faim lar ram mi kui̱ mi thim ŋäcɛ kɛ jɛn thilɛ gɔ̱a̱r mi ŋäcɛ ma indu giraayɛ thilɛ education. Ɛ wurɛ cieŋ. Ɛ wä cukul mi ben cäŋ tɛt thilɛ mi ŋäcɛ kä kumɛ. Ca köl ji̱. Kä ŋut i̱ ruac i̱ Nuäär, i̱ Nuäär, i̱ Nuäär. Mi ca i̱ ku ŋa̱c i̱ kä nɛy rɛɛ kɔn i̱ ɣöö ji̱n kua jur ji̱ ɣöö nɛ bi wä ti rɛɛ kɛ ɣöö ca i̱ duɔ̱r kɛn ji̱ bi wä nyieny na ca jur ji̱ bi wä ruac mi ci lɔ wä ruac ca baŋ ka wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɣöö min ci lat ciɛ gua̱a̱dɛ ca ga̱a̱ mäni ɛn kun Sudan ala duŋ South Sudan cɛ ga̱a̱. Ana maarif la liŋ kɛ di, Wulony. Kɛn ti latkɛ ca wee thil ji̱ education. Ɛ ji̱n jahil, ji̱n umi, ji̱ ram mi thil mi ŋäci. Yani min ci lat dhaadu ca dee lat ram mi askari. Ɛ ɣöö ji̱ ram mi dhaif fi taalim bitaak. Ŋot i̱ Nuäär, i̱ Nuäär, i̱ Nuäär. Kän yɛn diaal tin kɔn tin ruac kɛ ɣöö banɛ dhɔr mɔ banɛ cuɔth. Cia bi luäŋ. Cakɔ nhɔk ni ɣöö na li̱w. Ɣöö ci Makal na jiön nɛ Makal Kuɔl. Jɛ la cuk thi̱n kɛ ɣöö wur yal i̱ car caw ni na jiön nɛ. Ca na jiön ram kɛn nɛ Gatluak Dɛŋ cɛ wee la mat dee gɛrɛŋ kɛ thi̱n. Mäni täämɛ bä mi cia wee cɔal ɛ General Makal jɛ la cup kä Kuɔlɛ. Ci wee nɛ nɛy ti kɔn in te raar, te raar ni dueelɛ. Ruacɛ ni rɛy dueelɛ, te ni tɔ̱ɔ̱yä. Bɛ ben jiö tɛ̈r ɛ ko̱r. Kɛ nɛy ti te raar ca i̱ kɔŋ mi̱eth ɛ kɛn mi nan ti ɣa̱c ɣöö. Ŋi̱i̱c latdiɛn, ŋi̱i̱c buɔ̱mdiɛn ɣöö kɛn la lɛl ŋu kɛn. Movement du mëë kul wä jiɛn thi̱n kɛ mɔ ci wä lo̱o̱. Ca i̱ lätdi kä kɛn ji̱ raar. I think a yio̱w kɔ ci kɛn yio̱w ji̱ raar ya kuɛn män cia kɔ ŋu. Cia kɛ lɛ ni nyinkun. Ŋi̱i̱c jɛ ɣöö cu ilat cu ilat cië mɔŋ inɛnɛ i̱ tɛ̈r kɛ ko̱r ni rɛy duëli. Kɛn nɛy ti kɔn ruac rɛy duëli kiɛn kɛ ruac raar tekɛ luaŋ mi la̱t kɛ kɛn ŋi̱i̱c jɛ luaŋdiɛn. Kɔ ji̱ ram kɛl mi ca lätdi kä. Ŋa̱ckɛ jɛ Ezekiel lo̱l ram kɛl mi ca lätdi kä bä. Ɛn tämɛ lo̱wdun kɛ Gat Macar kiɛ lo̱wdun kɛ ɣöö mi ci wä thil position, position dee wä käm ci dee ɣän ɣöö nɛ i̱ wä nyieyni kɛ ciɛ muɔɔri. Gaatkun ɛ wa wi̱el kɛn kä Libya bä luäŋ nɛy kɛ bä kɔn nɛy ti raar bä. Ko̱ŋ gaat ti te kä Libya mi ca wee thɔl kɛ yio̱w ɛ ciek in cɔal i̱ muɔɔr diaal a muɔc ɛ yio̱w män diaal. Bɛ gaat bɛ kɛ wä luäl a bi ruac kɛ ciötdiɛn luääkɛ thilɛ gaat. Cikɛ gaat lɔɔkä, cikɛ gaat ji̱ käny, cikɛ gaat ŋa, gaatkun ɛ thi̱n. Yɛ kɛ ji̱n general wa gatdun wa tɛɛ ŋuan ɛmɔ. Kä mi wi̱el gaatkun kä Libya. Ti mi jiäk kɛn ɛ thilɛ kɛ education, kä yɛn thilɛ education, bia kulɛ bi wi̱dun bia wä la wi̱nidiɛn, thilɛ gua̱a̱m bia wä la thi̱n. Ɛ ta̱a̱dun rɛy lɔɔkä cärɛ ram mi nyuɛc bɛl ti te guiy. Ci kɔ nyuɛc a gɔaa. La jiäk a riɛkdɛ näk buɔth a go̱r a ɣöö dee kɛ cam. Lakin ɛn bɛl pua̱nykɛn tekɛ guiy. Cä kɛ luäŋ kɛ ɣöö derɛ kɛ ruɔc kä cä kɛ luäŋ kɛ ɣöö bɛ kɛ nyuɛc. La lɛl kɛ ɣöö cɛ buɔ̱m. La wee warɛ kɛ bi tupdɛ ŋuɔ̱t raar jɛn ciek kɛ ta̱a̱ rɛy lɔɔkä. Mi ji̱n i̱ ruac thi̱n i̱ wi̱i̱r a ciöl naath i̱ bia luɔ̱ny a ciëën i̱ thim ba lät kä yɛ kä cua̱th a cieŋ kä bo̱o̱k kä kɛ riey nhial kä pathai cia kɔŋ bo̱k a mac. Cia laŋken cia bo̱k kɛ riey nhial. Kä bia na jiö i̱ thil mi ba lät kä yɛ nɛy ti bo̱k yɛn a kɛ riey nhial dee yɛn kɛ cɔl i̱ bia. I̱ thim ba lät kä yɛ. Thim ba lät kä kɛ kä cia lät kä kɛ yɛ thuɔ̱ɔ̱. Nyi yɛn kɛ caapkun ci nyi yɛn kɛ dewläridiɛn. Cɛ gɔaa cakɔ yɛ ŋa̱c. Ba yɛ ben jiɛ gaat gan kɔ yɛ mi ca lar ɛ rial ba̱ny. Ba raan a thiec kɛ guur cɛ ŋu kɔŋ lɛl. Thiec yɛ mɔ kɔra go̱o̱rɛ ɣöö bi rialikä gɔaa. Ɛŋu ci ba̱ny gat dumɔ ji̱n Makal Kuɔl mi ca i̱ ku nööŋ kɛ ɣöö ji̱n wä köör i̱ bi wä i̱ bi lɔw bi kä wä joy ɛ ji̱n. I̱ bi wä mi wi̱i̱ go̱o̱ri ɣa̱c ɣöö bä ɣa̱c ɣöö tin te rɛy lɔɔkä cikɛ bi luäŋ mi ci wec kä bä. Ca gɔaa nuɔɔri cakɔ yɛ nɛn. Cakɔ yɛ nɛn nɛy ti kɔn in go̱o̱r kɛn ni ca bi jiök go̱o̱r ni kuändun nɛy ti go̱o̱r ni position dun dee kumɛ dun kumɛ näk caap. Ciɛ kumɛ dee lar ɣöö yɛ kumɛ. Ciɛ kumɛ dee lar yɛ kumɛ dee nɛy kɛl a jalap ciɛ thilɛ cam mi nakɛ. Na ka tuŋ wä gaat kɛ duɔl gɔ̱rä wi̱i̱ ɣä thuk kɛ wi̱i̱ lɛ lɛ ŋu jäl yɛ ji̱n muaathin duŋ Sudani. Thil ram ruac kɛ ji̱. Ɔ ji̱n ti wen ɛ ji̱n Samuel. Mathiu, what happened? Ciɛ ɣän your sister, ɣän your mommy. Ci nɛn kä social media, what is going on in South Sudan? Mi ji̱n Nuäär. Ya, ci kuɛ, ci thiecdu tɛkɛ diw. Sorry, pälɛ ɣä kä. Cia kä la̱t cikɛ gɔw. Cakɛ yɛ nɛn. Ci däl mɛ jiɛn bä mi cɔl i̱ nyanyɛ wan kɛ nyanyɛ tu kɛ nyanyɛ ŋu bikɛ ji̱ kɛn diaal a tok kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. La yɛn la bä yɛn nɛy duɔth nath la yɛn la bä la ji̱ yɛn piny ca yiëë. Ciɛ nya dɛŋ la ji̱ kɛ duɔ̱ɔ̱m mi ci duɔ̱c. Kɔn duɔ̱p in jiɛn kɛ yɛ duɔ̱p dhɔaara tin cam yɛn kɛ nyin dhɔaara. Bia wä cop ro̱l gan ki̱i̱r bia wä cam kɛ nyin nuɔ̱ɔ̱rä. South Sudan ɛmɛ go̱o̱r cam go̱o̱r jɛ kɛ munda. Thil di ca cam dhɔrun kä 1991 ɛmɔ la wa nööŋ ɛ wut ɛmɔ cɔal i̱ Kuɔl ɛmɔ Nyaŋ ɣöö lar kɛ jɛ Riek Machar i̱ ca lar ɛ nuɔ̱ɔ̱ri an a näk kɛ 2013 cua wek kä nɛy ri a näk kɛ 91. Iŋä yɛn ɛ nɛy dan di 91 näk naan rɔ kɛ dee ni kɛ ji̱ dɔaar thilɛ ɣɔw kumɛ. Ka̱n thilɛ ɣɔw mi cɔal i̱ kumɛ. Kɛn diaal kɛ rɛɛ bol ri wa da̱a̱n rɔ. Kɛ muc muaat i̱ dɔ̱dɔɔr thilɛ ɣɔw kum mi ca thany mi ca lee ciek ɛmɛ te South Sudan. Cu nuɔ̱ɔ̱ri kulɛ jiɛn i̱ wä kulɛ jiɛn i̱ wä nyiŋ ɛn a bo̱o̱r. Yeah, thank you. God bless you too. Cu wä kul ben jiɛn a bi wä kulɛ ko̱r kulɛ kap bo̱o̱r. Kä 1991 mi ka̱n a luäŋ a bo̱o̱r kɛ cut. Ji̱n Makal ciɛ bi luäŋ kɛ mi col jɛ yɛn nɛ ku ti ku da̱rɛ ɔ. I think so. Biɛ luäŋ mi col jɛ mi tɛm mi di̱i̱t mi ca lat ɛlɔ̱ŋ. Lakin guic nɛy ni kɛ mi dan kɛn dee ni kɛn dee ni kɛ rɔ̱diɛn. Kɛ 1991 tɛ̈r yɛ ta̱a̱ Khartoum cä te cieŋ. Kɛ ji̱ dɔaari ca rɔ tɛt däär ti ci nyieny. Mi ca mal thany ca sipta bɛ lɛl. Ci ɣɔw tekɛ dawla mustagil mi cɔal i̱ low na Junub Sudan. Mi te ni kɛ kua̱rkɛ. Ŋot dɛ kɛ mi ba nyin hali wä nööŋ kɛ zaman kɛ hali in te kɔn ɛ nak rɔ. Ci ka asakɛr. Thilɛ kɛ dustur. Kä bia ben bia na ben jiön nɛ i̱ ca dustur i̱ South Sudan i̱ te dustur. Ɛn dustur i̱ cia lat kɛ wä nɛ kɔn mɛ ca nɛ kum ku jiɛ banɛ 91 banɛ col ca gɔ̱a̱r kä ben duŋ dusturä. Kä ja̱a̱ŋ kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri ka cɛn kɔn lɔw ŋuan ni gaat nyɛ ja̱a̱ni. Kɛ ɣöö kɛ jiɛɛrani kɔ ka cɛn ji̱ buɔɔr. Mi nööŋ kɛ duun 1991 kä 85 kɛnɛ 86 i̱ nak na rim ni kɛnɛ mi la cɔal i̱ rɛy cioŋ muɔr. Muɔr muɔr ɛ näk na ca order cɛ na näk. Ɛŋu ci nɛy lar a ɣöö tɛkɛ 85? Ɛŋu ci nɛy lar a ɣöö nɛ tɛk 84 ɛ näk a gäi tut kɛ ɣöö ŋäc nɛy ɣöö näk nan rɔ dɔɔr. Ba na ben jiö 1991. Ya ca kɔ liŋ la däär wä yɛn kamda kɛ yɛ, lakin la wä yɛn a nyɔm mi tim yɛn a kɔ. Bakɔ loc kä 85 ni tɔrɔ tëë kɔn ɛ nak a naath. Cia kä wä näm ma nuɔ̱ɔ̱ri tëë ci wä kä Bil Pam. Cuɔl Piaw. Lul Lual. Osari ni kɛnɛ Gobat. Cia kä wä nä. Cia kä nä Gäräŋ cɛ kä yiɛn ci wä li̱w wä sijin. Cɔal kɛ jɛ kumɛ dɔaar. Thilɛ ganun ɛ ɣöö mi ci raan duer ba nä. Thilɛ claim. Ɛ jɛn ɛ ci mɛn tuɔɔk Bor bä. Kɛ dee ni tëë kɔn ɛ nyieny ɛ muny muɔɔk wurɛ mɛ cɔal i̱ Doctor Riek kɛnɛ muny muɔɔk Gäräŋ ɛ kɛn tëë nyieny. Na kɔn bɛny piɛcni kɛ pilan kɛ nyɔalan. Kɛ kɛn nɛy dee kɔn ɛ nyieny dee ni yarä da̱a̱k rɛɛ bɔli thilɛ kɛ ganun. Ŋot kɔn mi lam nɛ ji̱ North ni. Ɛ tämɛ ci ni mɛ ci Junub bɛ raar. Dee guiy mi tok mi duŋ col yɛn in 1991 derɛ cua kipayɛ kɛ 2013 kɛnɛ 2016. Ina kipayɛ. Cia kɛ nɛy dee kɔn ɛ ca näk bä cia kɛ lɛ ni bäl. Mi nööŋ ji̱ kɛ ɣöö ni taban, ɛn kumɛ ma jur la jur rɔ duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö mi ti yio̱w ca wee mun tɔk mun kiɛl. Mi ti kɛ yio̱w. Okay, bi na bikɛ jur ma yɛ nööm a Ugandin. Jur kɛ yio̱w. Amäni ji̱n bä, ji̱n gat nan ruac rɛy cieŋ lɔɔk mi nan i̱ nyuur wi̱i̱ tetdä kä pathai. A ji̱n ma jur. Kä ma jur puɔ̱nydɛ. Cieŋ cɛ li̱w la thil ta̱a̱ riäŋ mi gɔaa. Kɛ kumɛ dun ɛmɔ. Thilɛ kɛ ram dee ta̱a̱ riäŋ mi gɔaa. Ɛ ɣöö bi ɣɔw tekɛ Junub, bi ɣɔw tekɛ Jubɛ, bi mi da̱a̱n thi̱n kä bi Nuɔ̱ɔ̱ri te thi̱n. Ɛ puɔl in ɛmɔ tip. Mi dɛn kɛ lua̱t dɛn la gaak na ɣöö kɔn ŋäcnɛ in rɔ kɔn nɛy duɔth rɛɛ. La gaak ɛ jalap. Kɛn derɛ ni kun diaal la no̱ŋɛ yɛ derɛ ni mɛ ya Nathɛr dä. No̱ŋɛ yɛ, no̱ŋɛ yɛ wal kɛn ɛ tuac diɛw, no̱ŋɛ yɛ wal kɛn. Mi ca cɔl kä Litha i̱ ɣä luaak i̱ ca wee dhak guany jɛ i̱ ji̱ rebel bɛ kɛ jiö cä dee wä thia̱y dɔɔr mi go̱o̱r wä bä dun lat ŋän askari. Dee ka̱a̱c dɔɔr lakin ti kɛ ciɛ maari. Ya ci wäth nuɔɔrä li̱w. Ci piny cɛ guut. Ci duɔth ni ji̱ nyanyakä. Kulɛ gɔaa ni dam mi a ben ni kä yɛn ni ruac. Ram mi te bit ɛmɛ gɔaa ni jɛn. Ya ja̱a̱ŋ li̱ŋ kä ŋa̱c kɛ thoŋ nuɔ̱ɔ̱rä kɛn. Don't worry. Wä lony bä ŋa̱c kɛ thoŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Kä ram mi liŋ thok ja̱a̱n ni kä te kɛɛl kɛ ja̱ŋ mi te gäkädɛ gar waydɛ. Biɛ 28 kiɛ biɛ tarjemu. Bɛ liŋ. Kɔn diaal liŋ kɔn thok. Ma galib ni acan ni kalam ba Arabi, lakin ana der ni waja kalam bi Nuer. Acan ana ma der ansa kalam Nuer, acan huwa wullo ni garar acan huwa yakun Nuer indu dawla bita. Der na alim nafsi acan ma nansa ruta Nuer. O lugha bita Nuer. Sorry about that. Ci ja̱a̱ŋ ci kɛ mi ci kɛn lar ɣöö nɛ yɛn tha̱a̱ŋ Nuäär ɣöö kɛn biɛkɛ. Ala wä di yakɔ nämi dan kɛ 1991 bia lua̱a̱ kɔ. Yeah. Gɔaa kɛ kɛ. Kɔn thil ram bakɔ jur bi ben ni ɛn pua̱ny kɛ kɔn ji̱ dhɔaar. Nyiecɛ ni ciaŋ ŋäcnɛ yɛ ɣöö li̱w na. Yɛn dɔ̱ŋ ta̱yɛ kɛ duel wal. Dɔ̱ŋ ta̱yɛ yɛn kɛ wal ni kap yɛn kɛ. Gua̱a̱ cia wä rom thi̱n bia kɛ da̱a̱k kɛ kɛ. Ŋäc yɛn ɛ ɣöö dee yɛn bo̱k riey nhial. Lakin Kuoth i̱ cak nhial. Kä cak mun nuɔ̱ɔ̱rä mi thil mi cɛ wä go̱ran. Mun nuɔ̱ɔ̱rä mi nan ja̱a̱ŋ rɛydɛ ti ciɛ la cikɛ a dieel thi̱n. A A jɛn ɛ wiaa jiäk kumɛ kä ɣöö wiaa jiäk ni kɛ nuɔ̱ɔ̱ri dɔɔr mëë ca kumɛ lɛl ca wä nɛ i̱ tɔt ti ba ka̱m ni kumɛ kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri la nhɔk ɣöö nɛ bɛ power bɛ mɛn ka̱m ram mi kuiy ni jɛn kɛ ɣöö cɛ bi ca̱r ɛ ɣöö nɛ i̱ ɣän ni ɣöö thilɛ i̱ ciɛ ɣän majority. Minor people kɛn la nuɔ̱ɔ̱ri ka nhɔk tɔ ba ka̱m sulta. Kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r cɛ many kɛ sulta. Go̱rɛ ni ɣöö nɛy diaal ɛ kɛ cuŋ kɛɛl, nɛy diaal ɛ kɛ liɛŋ kɛ rɔ, nɛy diaal ɛ kɛ mi̱th kɛɛl. Takɔ raar lakin kɔn lakɔ ji̱ cieŋ. Cieŋ nan riɛt tämɛ ciek a wuror dhɔrä ɣän. Pathayɔ dhɔrä. Gua̱a̱th nan a gua̱a̱th mi ca dieth thi̱n kɛɛliw. Kä ca kuɛn thi̱n. Ci nɛy nhɔk ɣöö dee gat dee li̱w. Mi te nɛy nhɔk jɛ ɣöö yɛ na li̱w kui̱c ɛmɛ. Kɔn nɛy te kui̱c ɛmɛ ci nɛy go̱r ɣöö na li̱w. A lat kɛ mal mi kamil mi bi na nyuur ba min jiäätdɛ ba woc. Ɛ tämɛ ya la̱r yɛ ɛ Marial Gatluak gaat gua̱a̱r ɛ ban thu. Kɛ ɣöö nɛ ɛn ka̱n la kän kɛ South Sudan ɛ kulɛ ŋot jɛ mäni ɛn täämɛ kän ɛ däk piny kiɛ ka̱n ɛ da̱a̱k kiɛ kän ram ɛ wä tɔ̱ɔ̱c kiɛ ka̱n ɛ dä ɛ bɛ pa̱a̱r ɛ bi ben ni rat diɛn. Kɛ ɣöö dhɔl nan cäŋ banɛ pi̱i̱t ɛ banɛ kiɛth thi̱n bi ben ni däwla diɛn jɛn bi kɔn mɛn kumä. Cäŋ bi ka wa̱a̱ wä rɛydɛ canɛ bi luäŋ mi juɔc kɔnɛ. Kä cakɛ bi diɛɛr bä kɛ ɣöö ca wä te Gat Macar kä thijin kä wut i̱ cal i̱ Nelson Mandela yɛ te kä thijin kɛ run nandi. Mëë go̱o̱rɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ kä nɛ li̱w kä thijin kä ka̱n ɛ lɛl i̱ bä ci Kuoth ɛ gaŋ. Yɛn jɛ kɛ ɣöö go̱o̱rɛ hakdiɛn. Wakɛ cäŋ a jiäk rɛy wecdiɛn. Kɔn guɛyɛ kɔn Jinubin mëëdan te kɔn kä Khartoum kiɛ te kɔn kä Shimal Sudan, cɔalkɛ kɔn ni i̱ muɔthinin daraja talta. Ɛ tämɛ dee kɛ ben kä South, dee ben tekɛ daraja wulɛ kɛ daraja tani kɛ daraja talta. Bar rɔ thuu. Kothi ram bi ɛnɔ kä kɛn nɛy diaal tɔ ɣöö nɛ i̱ ba daraja tani kä bä la bi ŋa̱k a daraja wulɛ kä bä la daraja talta. Thi ram bi ɛnɔ. Unless canɛ nyuur canɛ equal. Canɛ ro̱ŋ rɛy jäkä kɛl, canɛ cieŋ ciök, canɛ nyuur ɛ kɔn South Sudanese, banɛ dhɔran banɛ tɛth. Yio̱w ti kɔn in juɔr kɛn na la wa juri riath nhial ti kɔn in la bä in bo̱k rɛy cieŋ nuɔrä. Ja̱th nanɛ duŋ nuɔrä ciɛ duŋ cɛ bä ro̱o̱ldiɛn bɛ piny nuɔrä. Ɛ mi ca lar i̱ bi nar ruec kɛ ruecdiɛn yɛn dee yɛn lɔ cam ni comment yɛn nath, wur mi cɔal i̱ Johnson Olony. Thimɛ dee yɛn lɔ cam kɛ ɣöö thilɛ yɛ ŋuani ti dee yɛn kɛ lɔ jiɛ. Kɛ ɣöö ja̱th tɛɛkɔ. A yɛ gua̱a̱r rɛy cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä tɛkɛ naath, tɛkɛ ziŋki, tɛkɛ i̱ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ mi ca wee da̱a̱k yɛ tämɛ kɛn kɔn in dee wä ria̱ŋ, kä kɛn kɔn in dee wä te ti̱i̱lä. Kɛ ɣöö takɔ kɛ thär wa̱a̱ yuani, kä te nɛy kɛ nyin kɔ. Takɔ kɛ liɛthda, takɔ kɛ liɛŋ wä liɛth ɛ kuɛl ɛ näk ni kɔmɔn täämɛ, ɛ duunda, ciɛ duundun. Tëë nɛy ti dee lɔ ŋuɛt kɛ buɔth ti ci dee lɔ lɛl ɛn tämɛ yɛn nɛy diaal ni kɛ pa̱a̱rɛ. Tëë nɛy ti la pur lakin kɔn go̱o̱r nɛy ni kɔn nɛ ana lar kɛ kä dhɔr mi gɔaa mi la dɔwlɛ bi na wä pur ciek mi na ni la pur nɛ. Mëë la naath a bek wä na kä bil pa̱a̱m bia ri rɛl i̱ cieŋ da̱k nan kɛ lëw wiaa bia wä na bia wu com ni ŋa pier wiaa ni kä waat wiaa ni kä motor la yɛn a jiɛɛŋ kak la nyuɛ na nyuɛ ni ɛ ja̱a̱l. Puɔ̱rkɛ ni jɛ kän jɛ lam na jiö cuarɛ pur. Lakin yɛn pa̱nykun waŋ yɛn piny kɛ kɛmɛ kɔlɛ ɣöö ci na bɛ piɛth. Bo̱o̱ na kɛ ria̱th nhiali. Ria̱th nhiali Tin kɔn in bo̱w yɛn kɛnɛ naath wiaa kä jur kɛ yio̱o̱kɔ. Ɛn jɛn la thilɛ kɛ tathir mi di̱i̱dä. Mäni ɛ mäcni kɔn bä in cia wä nööm bä ti kɔn in jäl kɛ yɛ bä. Ɛn täämɛ bɛ thi Ugandan ba yɛ luäk ɣöö Ugandan yɛ tekɛ duundiɛn mi tɔt mi ro̱ŋ kɛ. Ka kueny kɔmä mi ci thuu. Kä ca ŋu kui̱ ko̱r tɛ wanä. Bikɛ a kɛn kɔn ji̱ South Sudan bia ŋa wä nyɔɔ nööŋ. Ti ram bia nööŋ ɔ cä gat na nɛn cɛ wä kä Murle. Cɛ kɛ jiö bɛ yɛ moc duel gɔ̱rä, bɛ yɛ moc duel gɔ̱rä, but what? Cɛ thaadi. Dɔwla Junub bɛ ni independent ni kɛ 2011. Juba zatu shar zey nas mafi. Ɣɔw thilɛ pi̱w ŋut ɛmɛ kap kɛ pikɛ te ri̱i̱lɛ kä Jubɛ. Pua̱a̱n a kɛ jɛ raadɛn. Wi̱c jiɛn bi duel gɔ̱rä kɛ Masur bi ɛ wä la̱t ni kä Bey Bor. Ŋut ɛ a thimɛ puɔ̱nydɛ tɛ lɔrä nyalɛ. Ɛn nan naŋ yɛ kä Bey Bor yɛn ɣöö tɛ mi kua lɛl bä. Yɛn ma biakä tit bä ŋa̱t nan ruac. Ɛn ɣöö nɛ i̱ jiö na ɣöö dee mal wä lɔ i̱ nuäärä. Dee nhɔk dee mal dee lat. Ŋa̱t nan ruac kä dirɛ ci rɛ moc kɛ bi̱i̱n do̱l ruac kä. Ɛ Bey Bor kɛ piny calɛ. Ɛ mɛm ruac rɛy Murleni. Ruac ɛ ka̱rä ba ku luɔ̱c Murleni. Banɛ ŋa̱c di bä ɣän nɛ wa jiöni kɛn duɔ̱ɔ̱r yɔk ɛ nyan ni biakä jɔk lɔkä. Ci kɔn ɛ ŋäc kɛ ɣöö kɛn nɛy diaal tɔ̱. A yɛ gua̱a̱m mi ciaar kɛ ca bi ɛ ciöt ala thi̱n wee go̱ri ma juri ti bɛ jur. Ɛn ɛn ɛ kɔn kuanɛ bɛl bɛl i̱ päl. Kä kuanɛ päl ɛ ɣöö dee kɔn kui̱ ŋa kiɛ ti kui̱ ŋa kiɛ ti kui̱ ŋa. Ɛn ɛ ji̱ benɛ ca wee mëëdan ni ɛ ɣa̱c ɣöö kua̱r ɛ duŋ ɣa̱c ɣöö kɛnɛ ɣa̱c ji̱ in tämɛ yɛ thil ɣa̱c ɣöö yɛ thil ɣa̱c ji̱ yɛ thil ɛŋu. Ca bäŋ ca thi̱n ɛ kuɔlɛ ma nyaŋ ɛ ɣöö nɛmɛ i̱ ɛ kam nuäärä kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Ram mi la gaŋ yɛ kä ram mi la go̱r ɣöö ci na bi thuɔ̱k jɛn Gat Macar cia yiɛn. Kɛ la lo̱k ɣöö bi na rɛ na. Kɛ a man of dedication kɛ knowledge. Na guiy yɛn ko̱r puɔ̱ny ni thilɛ mi ba yiëë thi̱n. Bɛ na kulɛ gaŋ ɛn täämɛ ci ɣɔw thi Gat Macar ya Gat Macar cia la̱th luaac yieenä. Bɛ nuɛɛn kɛ yɛ ciekɛ mëë cɛ nuɛɛn kɛ ki̱ny. South Africa mëë ca Mandela mëë ca yiɛn ci nɛɛkɛ cikɛ lɔ̱ŋ ŋut mä dɔ̱k ko̱r i̱ ji̱n kɛ ba kam dhɔriɛn. Yiɛn i̱ cia yiɛn. Kä cia ku lät kärɔ̱ kɛ ɣöö ram ɛ la lueek na kä liɛŋ ruacdɛ kɛn caap kä liɛŋ ruacdɛ, ɛ deydɛ. Ɛn jɛn ɛnɔmɔ, ɛn jɛn cia lɔ luaak. Ci duɔth ni ram mi go̱o̱r ɣöö bi naar thuk, ram mi ya̱a̱ naar bi naar thuk ba dhɔk läkiɛn ba kɛ woc. Ɛn ɛ kuɛl ɛ tekä män ja̱a̱n kɛnɛ män nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ɣöö ci kɛnɛ go̱o̱r ɛ ɣöö min tekä South Sudan bɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö mi ci män diaal mi ca rɔ mat. Ci män diaal cikɛ bä raar kɛ thok kɛl ɛ ɣöö nɛ la̱t kɛ mɔ cä rɔɔdɛ lot. Kɛ kum mi no̱o̱ŋ Kuɔl Manyaŋ nyaadɛ kɛ gatdɛ, no̱o̱ŋ Teny Awek nyaadɛ kɛ gatdɛ, Salva Kiir nyaadɛ kɛnɛ gatdɛ. Tha̱a̱ŋ gankun ɛ kä Libya yɛn general diaal. Görkɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee ŋuun yiër wä kä Europe. Sorry. Yeah, I know. We were one family, lakin mi ka̱n a ŋa̱c. Emmanuel, mi ka̱n a ŋa̱c. Mi ka̱n ɛ ŋa̱c ɛ tha̱a̱ŋ nath kɛ family kɛ two people di bi nyuur ba dhɔriɛn ba guirɛ kɛn. Bikɛ nyuur bikɛ ruac ba min jiääk ba woc bikɛ nyuur ala cieŋ ciek. Thilɛ family mi dee gaŋ thi̱n ram kɛl dee lar i̱ lam nɛ family kɔn lam nɛ family puc. Ɣöö ja̱a̱ŋ ɛn nuäärɛ kɛl. Lakin mi tɛkɛ nɛy ti ca yɛ ŋäc ɣöö lam nɛ family. Ɛŋa bi wulɛ kɛɛr kɛ ɣöö i̱ nhɔk ɛ family mi ca tha̱a̱n ɛ woc. Ni ɛn kɛ nɛy ti kɔn tin la supporter ɛ jɛn raan kä rɔadɛ bi yo̱ nyuurä. Ɛ i̱ moc position ɛ walɛ i̱ muɔlä ba i̱ woc ba ŋak ba nööŋ. Kɛ ɣöö ci kuäär a lar mëëdan cɛ lar ɛ ɣöö nɛ ɣän puɔ̱nydä. I̱ ma lɛ git nath bi cä kɛ lɛn a lɛ git nath bi a kul. A nath bi a kul ɛ kɛn yɛn nɛy ti kɔn niɛn wa jur. Kɛ ɣöö lar kɛ jɛ nuääri. Nuääri dee ciɛ ma lat jɛ nuääri dee kɛ moc dhɔriɛn. Kɛn ɛn Johnson tekɛ nyuurä kɛɛl kɛnɛ Garga̱a̱y. Kä jɛ ni ɛ nuääri muɔc kɛ dhɔriɛn. Ɛn Garga̱a̱y bɛ kul duɔth wini mi wa nuääri moc dhɔriɛn. Ma jiööni ɛn Garga̱a̱y ca duŋ ji̱n i̱ wä na näk ɛ wä yɛn nuääri diaal bia wä. Ya kɔn mi tɛrɛ mi ruac mi ci lɔcdɛ jiääk mi ruacɛ kä social media. Kiɛ tɛth lɔcdɛ mi ca mi ci naarä nä. Ci la ta luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö nɛ kɛ nɛy ti kɔn li̱w kɛ South Sudan ni kɛn diaal. Kuɛ li̱w kui̱ ja̱a̱ni, kuɛ li̱w kui̱ a i̱ ɣöö, kuɛ li̱w ji̱ kui̱ a ji̱ kɛn diaal kɛ kui̱ kɛn. Lakin mi ca go̱r ɣä ba dhal a yemɛn na kä jala mi dan tɛk ɛ dey ni ti kui̱ jala. Kä nyiec na kɛ kɛ ci mäni mëë ca Junub ca bɛ ka̱m raar. Ka̱kä ban woc kä Junub mëë ca Junub. Junub ya dɛl ko̱r yɛ nyan ca bɛ ɣɔn kɛ sipta. Ɛ ram dee lar in walɛ nɛ nuɔri nɛ cikɛ na ŋɔ̱ŋ gɔaa ni ɣöö nɛ dee kä moc kɛ dhɔriɛn. Mi wä nuɔri wä jiɛn kä South Sudan ca kɛ moc dhɔriɛn ni ji̱n wä lony ci wä ruac. Kɛ wä la riŋ kä nuɔri ba i̱ luä. Do̱rɛ mɛ ya i̱ jiö cieŋ ŋee thilɛ luny jɔw. Ci rɔ, ci rɔ, ci ga̱a̱, kalas. Ca i̱ thil ram bi rɔ nyɔk ruac kɛ ji̱. Lakin bakɛ ji̱, bakɛ ji̱ luee. Ɣöö mi tɛɛdi ci liŋ rɛy wuni mi cukɛ ben a latdi. Ɣöö kɛ thiɛri tɔ̱ lat yɛn kɛ tɔ̱. Ba nuɔɔri moc kɛ dhɔriɛn. Mi ca gɔ̱a̱r piny wuni mi gua̱a̱r la duɔl yɛn thin ɣöö. Kä ŋu kualɛ näk naath kä kuɔt rɛ lo̱ŋ. Ɛ ɣöö yɛn cä tey cä yɛ luäŋ kɛ ti rɛ banɛ mi yɔal i̱ kum pɛtɔrɛ li banɛ lat. Dhɔrɛ dee dhɔrɛ wäkɛ wädɛ, dee dhɔrɛ wäkɛ wädɛ. Dee dhɔrɛ wä ruac kɛ ruecdɛ. Ji̱n bi duɔth wini mi ji̱n ni wä nuɔ̱ɔ̱ri wä jiɛɛn. Ci gua̱a̱rdiɛn mi lɔ guäl kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ca i̱ bi lɔ kam wä dha̱a̱p ni kɔn la kam kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ɣöö kui̱ education du ka̱n ni mɛr moc kɛ muktab la moc ɛn ni ji̱n thär jiɛn kɔn la wi̱i̱ nyuuth thi̱n. Cäŋ ram la guic ji̱n i̱ wä ni ji̱n turuk cɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛ kɛn dhaat kɔ yuth ni ji̱ kɛn kɔ ji̱n ciɛ ji̱n education man. Ba i̱ yuth ɛn a gua̱a̱th ba i̱ yuth thi̱n ba i̱ yuth. Makal Kuɔl. Ciɛ tuɔɔk rɔ cɛ thuɔɔk. Bi kui̱du na, lakin bɛ te nɛy doth ba i̱ ca diit, ba i̱ ca ŋu, ba i̱ ku ca wiani, ba i̱ ca wiani, ba ŋu lɛl, ba lɛ ŋu lɛl. Bɛ i̱ guɔ̱ɔ̱r. Kɛ ji̱n wä nuɔ̱ɔ̱ri mi an ku tuny ni biɛɛrku. Kä wi̱i̱ cuɔ̱ŋ rɛy nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔ kɛn wi̱i̱ kɛ jiön ɛnɛ, in ɛn riɛn ɛmɔ i̱ ɛ duer. I̱ ca i̱ kuany ala ga̱a̱y. Lɔw cikɛ dhɔr, cikɛ tuk dee ŋuɔ ko̱r. Lakin ca dhɔr yɛn dee pal ɣöö ba pal rɔ̱diɛn. Cɛ dee tuɔɔk. Ɛn jɛn kula mi̱em rɔ kä yɛ. Ɣöö kɛ Lɔw kän yɛn kɛ luäŋ ni kɛ 206 ɛ moc yɛn mɛykiɛn disarm. Cuɔrɛ kuany ni ni Nuɔ̱ɔ̱ri bä kɛn nɛ yuɔ mɛykiɛn wä thol. Ba̱ny kɛ mäy, ba̱ny kɛ mäy ja̱a̱ni piny. Ɛn Mathiaŋ Anyɔt tɛ mäy. Kam Bor cuɔ kɛ bäl yɛn gua̱n ɛn rɛy mandaar ni kɔn la ji̱ raan tɛ thaar ɣɔw jälɛ kɛ maydɛ. Cuɔ kɛ bäl cu na ka̱ny ni kɛ wuror wa mäy kɛ thol. Ɛ wä na rɛy lɔk wa mäy lɔk wa kɛ thol. Kä ciɛ Lɔw ni dee mäc kärɔ̱. Ɛn wanɛ mɛ mi ka̱n ɛ nɛn ɛ kä Lɔw ɣöö ɛn duɔ̱ɔ̱r cɛ tuɔɔk ni kɛ 206 ɛ dan ɛ cäŋ ɛ ni sipta ka̱n ɛ lɛl ɛ wa mäc wa kɛ thol ca na nä kɛ dibabä ni. Tɛ mac mi dee wä thol wi̱i̱dɛ mi ca tuŋ ni yɛn piny ni ba kulɛ cuay. Kan mäc ja̱a̱n ka kɛ thol ka mäc Murle ni thol wa thol mäc Lɔɔkä. Kä Murle nyieenyɛ Lɔw. Ɛ jɛ kua pal kɛ jam buɔɔr ci wä ku cuɔ̱ŋ thilɛ ko̱r mi la tɛrɛ ni. Lakin mi ya ŋäc ca mäc Lɔɔkä thol dee kɛ ben. Kön dun 1991 mɛ. Tɛ wi̱i̱diɛn. Kä Kuɔl Manyɛŋ bɛ bi lat bɛ bikɛ bi ruac kä mɛy dɛ na kä Baidit. Kɛ 207. Tɛ na kɛ Murleni. Mëë ca yɛ na Murleni nɛ nan cuɔr ŋu bɛ lɛl. An ta̱a̱ Bor kɛn kɛ ruɔn ɛmɔ. 2007 ta̱a̱ Bor. Ɛ nak kä Baidit kɛnɛ nyɛnidɛ. Cuɔr a leŋ wä lɛl ɛ wanɛ mɔ kɛn nɛy ti kɛn Murleni dee kɔn dee yɛ kɛɛl. Ɛ kɛn nɛy cu kul min cuɔr a kul ben jiɛn cuɔr a luɔc thi̱n warɛ kɛ wä näm män nɛy dee mäni a yɛn dee do̱l wal. Ji̱ kumɛ Bor. Kɛn den garɛ kula speaker ala Murle kula speaker. Ɛŋa ne gaŋ jɛ, a Lual Col ne gaŋ jɛ. Cuɔ ku ruɔl gua̱a̱k kɛl wä kulɛ muc kɛ dee ne kɔn gaŋ kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Kä ŋuɔ̱t ɛ bä kän Murle ni liŋ bä cuɛ ŋuɔ̱t kɛ mi mëë cikɛ te cik nyin kɛn yɛ thuɔ̱k ya thuɔ̱k gaŋ bä cuɛ ŋuɔ̱t kɛ mi nak kɛ na cuɛ ŋuɔ̱t mi nak kɛ Lɔw kɛn. Cä liŋ ni ɛ ca wee ta̱a̱ Bor kɛn zaman mɔ. Cuɔr na wä nän duel wal. Revenge kɛ ɣöö go̱r yɛn ni kɛ ɣöö col yɛn nɛɛkun ɛ ya näk kä Baidit. Kä kɛ nɛy rɛ kɔn ɛ bia bä näk kɛ nɛy rɛ te kɛɛl kɛ yɛ kä kumɛ. Ti asakɛr la askɛr la bär ni askɛr i̱ Murle. Ka̱n a guiy inɛ nɛ kä nɛy rɛ bee kɛ kuëël ciekɛ mi la yɛn a lar mi cikɛ bä rɛy lɔk kä ba wee kɛ harami yɛn. Cakɔ jɔm mi te rɛy cakɔ dee mär guëër kɛ ɣöö ni nɛ ka̱n cäŋ tɛ gar man mi den thɔŋ ka̱n a mat. Lakin cu yɛn kɛ bä nä Bor. Kɔn Baidit jɛn dhɔrun kɛnɛ nyɛnidi kɛ nyɛndɛ. I don't know. A dhɔrun ji̱n Kuɔl Manyaŋ kɛ Abɛl Liɛl. Cuɔr lɔbɔ luɔ̱ɔ̱c Murle ni tëë kɔn te rɛɛ cuɔr kɛ ben na. Mi thil i̱ Lual Col kɛnɛ gari tëë la deni. Cuɔ ku ruɔ rɛy kal kɛl kuakä lɛ yɛn kɛ yɛn deni ja̱a̱n i̱ Buɔɔr kɛ ɣöö näk yɛn kɛ ɣöö ca nɛɛkun näk kɛn. Ɛn tɛ̈ ram mi gɔaa kɛ ram mi jiääk. Kɔn diaal gɔw kɔn kä South Sudan, kä kɔn diaal lamnɛ South Sudanese. Kɔn diaal lamnɛ cieŋ cieŋ ri canɛ te kɛn. Gaat nyiet ja̱a̱ni, gaat nɔŋ kɛ mɛn kuɛn kɛn zaman thia̱k mɛn ja̱a̱ni, dan la kuɛn ni nyiekun, tämɛ cia nyiek wä kuɛn. Thilɛ ma dee duun 91 wä nyɔk nööŋ. Nɛy ti tɛɛr kɛ 91, 91 bɛ cikɛ wä. Ma nyɔl kueth cɛ wä, kɔam bäny pee cɛ wä. Ɛn in ca lat ɛ kɛn mëë ci nyieny kɛ gaat dee kɔn ɛ nyieny kɛ ciɛ mi dee bi la wi̱i̱ gan kɛn kɛnɛ gaat ti wä bikɛ ŋot kɛ method kɛ jɛ kɛn kä ci duɔ̱ɔ̱r cɛ thuɔ̱ɔ̱r. Lakin ŋot ɛmɛ la yɛn a wä yɔ̱a̱c. La wa bäl bä ɣöö la ŋa̱ckɛ ni jɛ ɣöö nɛ la dhɔl jɛ. Lakin dhɔl wun kɛ jɛ jɛn ci cop ɛn täämɛ. Ɛn ɛ näk kɔn ɛ kä thol mäc kɔn ni kɛ ɣöö 26 ma. Ni kɛ 206 mëë thol mäc lɔɔkä ɛn jɛn duun 91 ɛmɛ. La yɛn a bäl ɛn dhɔl lɔɔkä. Ɛn ni cia ŋa̱c. Lat jɛ ni kä TV, lat jɛ ni kä wi̱ndiɛn, lat jɛ kuäär, lat jɛ ŋa, lat jɛ ŋa. Lakin ci kɔn a lar ti ɣɔn kɛ 85 ëë ca näk na kä rim. Kɛnɛ lip tuuŋ in kui̱ mɔ kɛ liw. Ɛ bä ni kä gatdiɛn. Ca nuɔ̱ɔ̱r di kulɛ näk thi̱n. Ca nɛy lar bä ɣöö tëë nɛ kɔn ti kua̱r kɔn ni ca wä näk ɛ kɛn. Ca ga̱a̱c tut wä näk, ca juɔ̱r kä nuɔ̱ɔ̱r dee kɔn, ɣöö nuɔ̱ɔ̱r ca jur yɛn pac jɛ. Ɛn thath thia̱a̱c dieen ɛ jɔl rɔ ni kɛn dee dɔaar. Ca ga̱a̱c tut näk, ca lulual näk, ca wi̱i̱ wi̱i̱ näk, ca maŋun näk, ca leŋu maŋun näk. Ca kɛ lat kɛ ɣöö ni näk kä movement. Tämɛ mi nan in dee yɛ luäŋ yɛn, dara ɣöö mi dara mi ciɛ go̱ri bɛ tek di thop ɣöö ci Kuoth Nhial lar bä ɣöö nɛ ci raar ci gɔaa bi raar nɛ bä. Dee na dee la la ni mi yek a duŋ Palestinian kɛ ɣöö nɛ mi ci buɔ̱m mi yan a puɔt kɛ ko̱r kɛn dee nɛ duŋ Palestinian dee nɛ la dɔp. Yiri lo̱w ɣä maarɛ inɛ dɛy muktä mi di̱i̱t mi ca mi lat kɛ ɣöö ba nuäärä wä dua̱c mac thi̱n. Kä ni lat kɛ jɛ ba nuäärä dua̱c mac kɛ nuäärä kɔn ti lat jɛ ka thi̱n ka li̱ŋ. La jɔk ni yɛ yes banɛ ɣä go̱r i̱ bɛr wɛɛr. Yes, banɛ wä go̱r, banɛ wä go̱r wɛ, banɛ wä go̱r wɛ, they embody terrorists, we find it in the win win, ma win, ma win, ma win. Kä wa Nuäär, Nuäär yɛ na cuel, Nuäär cɛ gua, Nuäär karabi, Nuäär maŋu, Nuäär mɛnɛ, Nuäär maŋu. Inta ti wene ma ji̱ Nuäär. Ca wä luny ɣöö duɔ̱ɔ̱r ya wä nyɔ bäny wä luny. Ca wä luny wä guic ca wee ciɛ gat mi ci gɔ̱a̱r. Ala lat mujrimin ëë ca kɔŋ lar wa tɛkɛ wut mi ci raan kɔŋ nä. Kä Makal. Ɛ wut ɛ mujrim cɛ raan nä mi raan nä cɛ nöŋ yɛ la jɔw duëë raan diɛn. Jɔw duëë raan miskin cɛ raan mɛ jiö läkä. Cɛ bä muɔŋ raan mi ci kum ben mi i̱ thi̱i̱n ɛnɛ. Inta katalta zol. Ilarɛ a i̱ ca la katalta zol malu. Kɛ wee ŋäc jɛ kui̱ dee jɛn ɛ tekɛ wä luny ca ti lat i̱ bä käny raar kɛ kɛ. Anɛ waŋ mɛ man palɛ ni kiɛn mɛ leŋ ni kiɛn. Kä lat jɛ ɣöö nɛ ba kä lɛl siri. Ɣän nɛ kɔn Nuääri ni raar. Tin lat kɛ ɛ kuɔl i̱ yɛ ca mɛt ɛ Nuääri. Kä lat kɛ gar maar däm ni thi̱n bä mi na jiön nɛ kɛn yio̱w pat ni kɛn dee lɛ ŋɔŋ naadɛ. Yio̱w di ca kä kɔŋ rɔm kɛ kɛ. Yio̱w kɛ gɔw ni kɛn tekɛ puɔth kä yio̱w tin kɔn in kam kɛ yɛ. Kɛ yio̱w ti kɔn tin käm nɛy kɛ yɛ cam yɛn kɛ lɔr thi̱n bia luɔ̱c kɛ thi̱n. Lakin yio̱w ti ba käm ji̱ bikɛ cam bikɛ thuɔ̱ɔ̱ gatdu thilɛ duel wal ba i̱ bɛ luäk kɛ duel wal ɛ ji̱ raar kä ji̱n i̱ ji̱n dee. Bi gatdu tëë juey bi gatdu thil duel gɔ̱r bi na jiɔ muɔc ɛŋɛ yio̱w ti dee wala gatdu duel gɔ̱r kä ji̱n i̱ ji̱n general. General ti li̱em kä bikɛ bi ruac walɛ ji̱ raar, ji̱ raar, ji̱ raar ŋa ka lätdi kä ji̱ raar kä yɛn diaal. Moc a 50, moc a lëë ŋu lɛr ŋu a ŋu ma ŋu ba yi moc. Ni mëë ci South da̱k ni kɛ 2013 ɛ ci ko̱r te wanɛ. Ram yɛ ji̱ raar. Yɛn ni te yɛn ko̱r ca gaatkun ca kɛ la̱th gua̱a̱r diɛn. Ka wiɛl nɛ kɛ UN. Kä ji̱ ni ɣän general. Aŋa kua̱r la ji̱ rɛy dhuaar nɛn ɣɔ̱kiɛn. Lakin ji̱n tɛɛri ko̱r mi kui̱ gua̱a̱n te gat thi̱n. Cɛ kɛn Makal wee nyuur rɛy lɔkä go̱r a bɛ wä nyiny kɛ naath. I̱ bä kɛ naath bä wä go̱r i̱ kä cuɔr a liŋ ni ruac ji̱ raar i̱ kä cuɔr a ŋun lɛl. Kui̱ gua̱a̱n te gaat kɛ thi̱n. Kui̱ ni jɛ gua̱a̱n te gaat kɛ thi̱n. Ji̱ raar cikɛ yɛ lätdä kua movement, kua ram mi maar kɛ ji̱ lɔrä, kua mäthdu mi ya cieŋ kɛɛl, mi ji̱ raan thiec ba moc duɔ̱ɔ̱r. Ɛ walɛ ciɛ jɛn nan, ɛ ɣöö cia ŋa̱c ji̱ raar ɛ lɔr te diɛn la thop kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn kä lätkɛ. Cia ji̱ raan duun ɛ ji̱ ɛ walɛ run bɛ mëë a ka̱m ji̱ ɛ ji̱ raar pan bɛ päl, bɛ pa̱r wee. Ci ji̱n Makal ma ji̱ ram kɛl mi yal ri kä kɛn ji̱ raar. Kuecä ram mi kal ri kä ji̱ raar, lo̱l yal ri kä ji̱ raar, ɣän ya ban ka̱a̱p mani kɛn US mɔ. Ci nɛy kɛ lät kä bä yiɔ cop kä Egypt bä, ci nɛy kɛ lät ni Lor bä, ci nɛy kɛ lät ni Kɔŋ bä, ci nɛy kɛ Nyuɔr ala movement duŋ kumɛ. Mi ci ma wä kɛ Nuɔri kɛ wä jäl kɛ kɛn yɛ te ja̱a̱ŋ thi̱n te tɛ̈th thi̱n. Ca kɛ lät ni Nyuɔr bä. Kɛn gat dee duth kɛ gat dee mi bo̱r cikɛ gat asakɛr kɛ thilɛ gat mi thilɛ gat asakɛr ci wä gɛr asakɛr i̱ gatkiɛn te i̱ gua̱nikiɛn li̱w. Kɔn dhɔr mi ci li̱w ba i̱ pa̱t wee ni ɛ walɛ. Biɛ jiɛɛm family puɔ̱nynɛ tɛɛk kä kumɛ kɛɛliw kä yɛn ti kɔ̱kiɛn ba i̱ jiök wi̱i̱ a nyieenyɛ. Mi ɛ kumɛ puc jɛ nɛn Salva Kiir Mayardit derɛ nyaadɛ ni a dut derɛ wä nööŋ nyam ya kuɛn a buɔ̱ny. Ana marif tɛ between buɔ̱ny kɛnɛ wut ɛ cɔal derɛ kɛ ɣöö la yuɔ̱th kɛnɛ a jɛn kumɛ South Sudan. Jɛ cɔal kɛ kumɛ kɛ ɣöö ɛ kumɛ. Kɛ ɣöö dhɔr mi ci dee dependent kualɛ wä riɛt jɛ kɛn kumɛ kɛ corruption. Mëë dan ca wen ɛnɛ ram ɛ bo̱k na kɛ derɛ mëë cɛ derɛ woc i̱ ba Bol Mel i̱ ba woc i̱ jɛ ram ɛ bo̱k na. Laŋ ken mɛ bo̱k yɛ pan wan mɔ kɛ bo̱k ɛ path thaay lɛl ɛ bo̱k Bol Mel, Bol Mel ya woc. I don't know, ja wen in diɛn tämɛ. Ɛ cäŋ na la yur ɛ wee riŋ a kä Uganda riŋ a wen in diɛn bɛ yio̱w naŋ bɛ mac wä nööŋ bɛ chemical wä nööŋ bɛ riath wä jur. Tämɛ Bol Mel ja wen in. Ciɛ ŋäcni gua̱a̱th dee Bol Mel gua̱a̱th jathin bä. Amäni ji̱n bä ji̱n Makal mi kun nɛn Bol Mel kuec kɛn gua̱a̱th jathin ɛ ci riath nhial ɛ wä nööŋ. Bɛlɛ bä mbut ɛ ji̱n amä wä duäcni mac wanɔ. Mi wä ni ji̱n ko̱r ɛ ɣöö thopɛ ni ji̱ ba i̱ wä näk kiɛ ca i̱ wä näk biɛ wä ŋa̱c yɛn ɛ ciɛ muɔɔri. Ko̱m mi luɔny ji̱ rɛy nɛɛni kun jɛn ɣöö bikɛ wä näk kiɛ ba i̱ wä näk. Ɛŋu kɛnɛ ji̱ deploy kä Warrap ɔ? Kä ɛŋu kɛnɛ ji̱ deploy kä Awi̱l ɔ? Kɛn ti diaal tekɛ ko̱r. Tëë dɔ̱dɔ̱n ca Bol Mel ca use. Ci gua̱a̱r ɛ thuɔ̱ɔ̱c ɛ wä. Ca lat ɛ duel tut cä ŋi̱eec ka ram mi gɔaa mi puɔth puɔth. Kɛ ca wen ɛnɛ i̱ tɛ fi nas ma fahimin kalam ɛ wä lony galo dee ya tu Arab nas ma fahimin da. Dee ya tu Arab ɛ. Al wä lony gadi kalam be wä nas ma fahimin da. Wä lony ma gal kede, wä lony ma gasid kede, ma gasid wen? Ca Bol Mel ca use cɛ wä. Ji̱n wä lony ba i̱ use bi lɛ ni wä bä. Ca kɔl kuur lap dor kebir. 2013 ca use. Mɛ yɛ thuɔɔ ya yuɔr wuni. That was my. Ya yuɔr wuni. Yabga inta. Rɔ lony pay ka idɔr wanɛ. Daw mbarɛ. Kubar harka shabiya kubar ca kɛ yuɔr wuni na lama kɔli na min min dakatar kaman. Ca kɛ yuɔr wuni ɛ kumɛ, ɛ kumɛ nɔ ci ɛ kumɛ ta education. Ashan kidɛ kuɛ riɛɛr kuɛ nyuɔn. Duŋɛ kumɛ mi te talim. Lama kɔl pagana mum ka wini. Nas doktor yuni wara ni ɛni ka sijin. Kum bita primary dee ra jɛn kum dee yɛn ŋɔŋ na yaw tɔ wɛ kum tɔ wɛ kum biara wä lat yɛn rɔ dun plan ma education, plan ma wa yɛn le shunu zol ma education a yɛn le mal kubar le shunu. Kal yɛn fiɛ gɔt bi luak bita. Ya bä lɛn luɔc yɛ kɔn cakɔ nhɔk ni bi na li̱w. Cäŋ tuar nɛy kä social media cakɔ nhɔk ni ɣöö na li̱w, lakin mi ci duɔ̱ɔ̱r na ŋɔ̱ŋ ba wee kac ɣöö nuɔ̱ɔ̱r la but ɛ kac lɔrä. Who care? Cɛ bi la many kɛ ɣöö ɛn kac lɔrä mɛn ɛn ca lar thil ram bi la dualɛ na li̱w ma lia̱a̱ thar ɛmɔn jɔk. Kɛ ɣöö cia rɔ tuɔ̱ny tuɔ̱ny cia gat ma can la luäk yɛ cia la̱th rɛy thil ram bi yɛ lɛ nyɔm mi luäk ɛ. Bia rɔ thuk kɛ nuɔ̱ɔ̱r ɣɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö mi tɛɛ raar ciɛ ŋɛɛ ŋäni ciɛ nɛn mi nɛn ɛ wä mëë ci naar rɔ thol ɛ wä na mut kä jɛpɛ cɛ jɛpɛ ni wä gaŋ cɛ kä wä cɛ na wä luɔ̱c jɔk kɛ ɣöö liɛŋ kɛ jɛ ɛ community dɛ. Kɛ ɣöö jɛn ɛ ga̱a̱c mi education cɛ go̱r bi naar ɛnä. Ɛ ci ku dɔɔth ni ɛn ji̱ primary. Ku ruac ni ɛn thiam thiam bia thil kun nɔ raar ba ŋun lɛ tɛ gat kɛn ruac cɛ ŋɛny lar ɣön nɛ i̱ cuɔrɛ na kueth kɔn cak thil a thok duel mi dee kueth. Ciek kɛ nɛy ti kɔn la bab ɔ community ca bi bab. Gat mi tɔt cɛ ti gɔw cɛ kɛ lat cɛ lar i̱ cuɔrɛ community ni la bab ɛ kɛ ɣöö bul. Cakɛ dee bab i̱ kɛn diaal i̱ cikɛ thia̱a̱c. Cɛ wee desturi mëë lat jiɛ ciɛ lät wut buli. Desturi kual näk nɛ. It's correct. Lakin mëë ca lat ca lät kɛ wen inɛ ba mac duɔ̱c lat jɛ ɣöö bi nɛy diaal bikɛ pa̱a̱r. Cɛ wee ciɛ lät wut buli. Mi te nɛy la bab ɔ community, community ɣöö banɛ bab kɛ ram kɛl. Kiɛ nɛy rɛw cä gɔaa. Community ɛ dhɔr mi di̱i̱t. Tɛkɛn community la ji̱ tɛ thia̱a̱c diet tɛ ti gɔw. Mi wanɛ community wanɛ bab bi na rɔ wä war ciɛ kɛ social media mi ca community lɔkä mi ca mi tɛnɛ mi ciɛ bi na tac. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi göl bä ben bä lɔw bä ŋɔɔr. Kä ɣä lɔa. Bä wee cakɔ dee bap ɛ kä mäni jɛn kä mäni jɛn bakɔ lo̱. Lakin mäni thuk duel ni ɣöö kiɛn bä. Cɔn ca go̱r mi canɛ bä raar pal ni ɣöö ni i̱ thok duel ɛmɛ i̱ ji̱ kɛ thia̱a̱c i̱ thok duel ɛmɛ kuany ni ram kɛl ni ci jiɛn ciek ɛmɛ yi̱ ma kal jiɛn jɛ wä nyuur dhɔr ɛmɛ. Ca guiyɛ kɛn gaat in gan in la gaat pathai. Ca nɛn ɛ kɛn tin lätdɛ. Jɛn bɛ lɛn i̱ wä bä jɛn i̱ wɛɛk kä wa̱a̱t ca nɛn tɛ dhol i̱ lɔɔkä ti ci thia̱a̱c bä niɛɛr rɛy lɔɔkä bä cikɛ ben bä ka̱n i̱ kɛnɛ a juɔc kɛ pat di̱ŋ naath bul ma kueecni ca ɛ dhɔr yɛn in ɛ thia̱a̱c ɛ thi̱n. Ruɔ̱n nyɛ ɛ dhɔr yɛn a la wäl nyɛ ɛ dhɔr yɛn in ɛ thia̱a̱c ɛ thi̱n. A yɛ raan thɛɛr ram mi thiɛɛy lakin ca bi wä mat ɛ ɣöö ci plan ɛ kä lur rɛy kɔŋ i̱ ci ɛ wur buli lur rɛy kɔŋ ma ca thiɛɛy din tɛ kɛɛl kɛ kumɛ. Kɛ ba kam tin ca gɔr kɛn ti kɔn ci ka gɔr jɛn ɛ lur rɛy la ti ni yɛ mi lat ɛ kɛ la lat ɛ kɛ cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋ kɛ mi ci gɔr ji̱n la cuɔ̱ŋ rɛydɛ. Bɛ lat ɛ muny muny kɛ ɣöö mi cɛ i̱ bi wä kuɛn ma tɛ riɛk di̱t kɛ ɣöö cɛ lar i̱ banɛ te kɛɛl lazim bɛ yi̱ŋ wä kuɛn. Nin ca gɔ̱r kua kac kua thuɔ̱k thi̱n bala a ɣän nɛnɛ kɔn. Yɛn gaat in tiɛtni palɛ ɣöö bia community ni bia ɣä kueth. La wuɔ̱c nɛn ni ram ma kɛl ci duɔ̱ɔ̱r ma ci jɔwdɛ liŋ. Community in bitdɛ te ni cäŋ. Te cäŋ ma yɔm bitdɛ biɛtdɛ. Ja cäŋ rɛy lɔɔkä bitdɛ kɛ biɛtdɛ mi ka̱n a wä gɔɔ cɛ dee mär wee. Te cäŋ kä Nathɛr bitdɛ ni biɛtdɛ ja kä Maigut. Ku la rɛy gaa ja bitdɛ ni biɛtdɛ te kä Bɛntiw bitdɛ biɛtdɛ lakin mi ka̱n a gɔɔ thim ba lar. Lakin mi ciɛ wä gɔɔ mäni ram mi te ji̱ kɛɛl bä kɛ ɣöö mi kuäthi ram mi maar kɛ raan kä bi yɛ wä bap kɛn dhɔr ɛmɔ kɛɛliw ɛn ji̱ dhɔaar ɛmɔ kɛn diaal bikɛ gaak ɛ ji̱. Ciɛ däŋ ruac kɔn ɣöö nɛ bɛl kɔn nuɔ̱ɔ̱ri te kɔn kɛ tin te kɛɛl kɛ kumɛ kɛ ɣöö kumɛ cɛ thi barnamɛ thilɛ agenda dɛ agenda dɛ nuɔ̱ɔ̱r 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 nuɔ̱ɔ̱r. Jɛn agenda kumɛ. Kä kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɔn mi kɛn a lar a yɛ thuɔ̱ɔ̱m mi ka̱n ɛ thil pa gaŋ thil mi banɛ jiäk thil mi banɛ cam thil mi ba cam a gaat kɔn banɛ kum banɛ thil pa yi̱ŋ gaŋ kɛ ɣöö mi wee wä jiɛn banɛ jiɛn. Ca lat ɛ lo̱l nyɛ kiɛn. Ɛ Ezekiel Lo̱l Gatkuɔth. Ma guul ya. Dee riɛk dua̱a̱k ɣöö ci bi tekɛ kum mi wä kum ni wä jiɛn. Kä riɛk gaan muɔɔr ŋuan ɛ ti. Ma wä mi̱thni kɛ ŋaam ya kɛ wä mi̱thni kɛ thɔw wä mi̱thni kɛ ŋu. War kuecni kɛ bo̱w. Yan a jiö lurɛ i̱ kɔŋ i̱ cɛ gɔ̱r yɛ gɔ̱r thiäŋ yɛ gɔ̱r nɛnɛ. Ca wen nɛnɛ nɛnɛ jɛ i̱ ca buror i̱ kɛn tɛn i̱ ca kä moc kɛ kuän. Kuän i̱ nööŋ kɛ World Food Program. I̱ ca kä moc kɛ kuän in tämɛ. Ɛ General Makal i̱ cɛ kɛ däk ɛ kuän ca rɔ moc i̱ ca rɔ thäp ni kä Uganda kiɛ thäp rɔ wen i̱ diɛn ca kä wä kap ca wä wee kɛ ji̱ yuat ji̱ yuat i̱ yɛn a moc kuän i̱ yɛn. I̱ moc kɛ kuän nɛy di bok kɛ riey nhial i̱ dee ku lɔ moc kuän kuɛk lɔ moc kuän ba dee. Kä bok yɛn kɛ riey nhial. Kuän kuɛl ɔ kam kɛ kuɛl ɔ kam kɛ ala mi jiö yɛn kɛ i̱ ma ley kɛ ɣöö cakɛ yɛn näk kɛ riey nhial ɛnɛn i̱ kuak ilɔ col i̱ yɛ kiɛ kuɛl ɔ kam kɛ what is the reason in diɛn wiaa kam kɛ. Kuän la nööŋ kɛ UN la kämɛ nɛy diaal. UN mi̱thä kam ni ɛ kɛn Jubɛ. Ca ben kap ca wä kap SSPDF. I̱ jɛn ram mi moc na kuän. Cakɔ lɛ bä nɛn jɛ SSPDF bä kiɛ SSPDF cakɔ lɛ bä nɛn yɛ bä a jɛn na nɛn lɛl. A jɛn ni cirɛ lɛ wä kak kɛ ley kä kuän ɛ käm yɛn ji̱ wuror pan ɛ cia thäm ni kɛ ca wä yakɛ moc kuän ɛ. Ɛ dec. Ɛn kuän ɛŋu cia wä kä dec ni kuän ɛŋu thilɛ kɛ kuän ɛmi ci kuän di̱t ɛ cia nɛɛkɔ cia kɛ moc ɛ kuän. Ya cɛ bi gɔaa. Kɔn mi ci ram kɛl mi cɛ la thiayɛ. Cuɔn a dhɔr yɛn a wanɛ tɔy kɛ ɣöö na kay kɛ jɛ raar ɔ ka̱n a mat kɛn a ji̱ ciëŋ yɛn kɛ ka̱n a mat kɛn a ciɛ mani. Tuɔɔk käraadɛ wi̱i̱dɛ cɛ nhɔ ni kui̱ in jiääk. Banɛ kɛ diɛl guey. Kä bi Kuoth Nhial kɛ guiy bä. Kɛ ɣöö mi ji̱n ɛ ti̱i̱ kɛ buɔ̱m tëë mi leny buɔ̱mdu. Kuoth i̱ cak raan mi näk i̱ yɛ gua̱m in thil mi go̱o̱ri kä jɛ bumɛ tet. Cäŋ wi̱i̱ duŋdɛ nɛn ni jäny la wi̱i̱ yɛ jiɛ ɣöö mëë cä la̱t jɛ nɛn. Ɣän ɛnɛ ci nyin kä thuɔ̱ɔ̱p ba raar. Kɛ kɛn nyin wä lony ni kɔn ɛ lätdɛ. Kɛnɛ Makal Kuɔl ci dhɔr cua̱th. Kä jɛ ni nɛ biak ɛ bia nyuɔ̱ɔ̱rɛ kä yɛ duel ni ba ku lo̱c cieŋ ɛ kɛn. Kä yɛ duel yɛ kä cua̱th. Cikɛ jiɛɛn i̱ ca wen ɛnɛ ca na moc kɛ kuän. Ɛ UN kɛ nɛy di moc kɛ kuän kuec kɛ ba wen yɛn na yikɛ puɔ̱t. Ka rɛy ruɔmni. Ɣän ɛnɛ min la lupdä kä yɛ yɛn gaatkɔ ti kɔn te kä social media. Li̱emnɛ community ni kɔn alone, community Nuɔrä. Kuanynɛ ji̱ lɔrɔdiɛn. Ban biakä ben lat kä social media yɛn ni luaŋɛ latdiɛn. Bia tha̱a̱ŋ naath bia kä päl kɛ ɣöö racdiɛn. Mi ram mi ci gua̱n kɔŋ thia̱a̱y. It's okay, dee lar bä thia̱a̱y gua̱n, lakin kui̱c kɔn kɛ ɣöö ŋa̱c ci gua̱n kɔŋ thia̱a̱y. Ɣän ɛnɛ palnɛ community ni kɔn. Palnɛ ɣän nɛ banɛ nɛ ɣä kiɛn banɛ kueth kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi yɛ tuɔɔk ɣä. Ɛ ɣän nɛ ji̱w na bia lua̱a̱ŋä. Ciɛ jɛn la latdä. Kä raan mi kän ɛ go̱r dämuɔr mi kän ɛ go̱r bɛ i̱ lo̱c ciɛ dee mi ruɔ̱k go̱r nɛ i̱ yɛn ciek ɛ yɛn ŋa̱ni cia nɛy pal ko̱r kä yɛn ŋa̱ni cia nɛy pal ko̱r la. Kɛ ɣöö jɛn bɛ nɛn ɛ ɣöö ko̱r tɛth thi̱n ɛ gar maar wa luäk mi kän ɛ ben. Ya cuɔrɛ kä moc ciöt. Ciöt kɔn yɛn a kam gaat kɔn te rɛy ŋuan kɛ cikɛ det kɛ kɔn. Ani ci lɔcdä tɛɛth. Cɛ nɛy diaal kɔn cia ben, thank you i̱ tha̱a̱ŋ cɛ wä nhial. Ɛn gat Riaak ma kuec malɛ mal ma gɔaa ɛlɔ̱ŋ cɛ cuɔ̱ŋ. Michael Medan Tuaŋ cɛ inɛn nan. Gat Dikɛt malɛ mal ma gɔaa. Jal malɛ mal ma gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ya ci nyin kä cikɛ thuɔ̱k. Yɔn ni yɛn nɛ way Nuɔr. Guɛynɛ ni nhiamdan, guɛynɛ ŋi̱i̱cni gua̱n tɛɛr. Cu nɛy ti kɔn in cɛ miŋ ni rɛɛk tha̱a̱ŋdiɛn ram mi biɛt dɔ̱ŋ thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi kac raar. Bɛ yo̱o̱ biɛt bɛ na biɛt. Tin kɔn in ca go̱o̱r jɛ bä ti thi̱n bä ti kä bi nɛnɛ i̱ puɔth i̱ jɛn a jɛn di̱n i̱ jɛn a kä cië maari. Bɛ yo̱o̱ ruac ruac na ruac kɛ gaar mi kɔn. Ani ci lɔcdan tɛɛth a Kuoth Nhial puɔth yɛ. Ya kä mun lɔl bumɛ tet kɛ mun mi juɔyɛ ni lɛt thi̱n. Lɛt tɛ cio̱ ŋuan. I don't know whether ram mi tɛ cio̱ da̱rɛ wä derɛ lar wä bä lɔw bä kɛ woc. Dhɔr yɛn nan. I don't, ca dee ŋäth. Ya ca dee ŋäth ku ruacɛ ɣän nyam mi ca pi̱th rɛy lɔkä. Ŋa̱cɛ jɛ ɣän ni ram mi tuaar jɛ tekɛ mi bɛ wä la̱t rɛy lɔkä ba kulɛ moc kɛ mi di̱t ni jɛn. Ya gar gua̱a̱r nɛn ci dee ŋa̱th mi thil luɔt. A Kuoth Nhial puɔth yɛ. Thank you.